Good morning. Good morning. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Kumusta na lamang? Good morning po Pilipinas, mga Bicolano sa inyo na partikan mundo. Welcome po mga tugang sa tuyang programang Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw na ininin. Uy, Miyerkules na pala ngunyan. Miyerkules na, mga tugang petsa 20 po kan bulan na Disyembre. Welcome sa programa. Ngunyan pong pag-aaga. Sabay niya to mga tugang sa Technical Department si Chief Technician Dramer Tanay. Siring man mga tugang ang Mega Force Patrol. Nag-iikot-ikot ngunyan na pag-aaga kung may mga bareta lamang nawasa pangan. So iba medyo okay pa. So iba medyo Pasko baga, di ba? Pasko baga, relax na. Ha? The ever active Boy Mata. Yan. Ang mata ng DCGB sa kalsada. Alas 4 pa sana, mata na. Ano naman jing si Boy sa Sentra Pael. Di man ano. Si Boy natapin may kang kapot ang cellphone niya, no? Pero naman siya ang tabi yan, Chief Ramet. Sabi ni Boy, siyempre nga, baka ngayon may apod, di ba? Baka ngayon may apod, kibigla. Baka ngayon may apod, kibigla ngayon ka mo. Masimbag ko ngayon tabi tolo. Bata nga sa biitsip, ngayon ko ngayon nadao opening day. Kaya nga dapat nga, pero may ko kapot ang cellphone. Ang pigang halasan ko lang kay Boy Matata, kapot ka ang cellphone, nag-uulok baga. May nagbabasa, habang nagbabasa siya, nagiyom-hiyom siya. Napaboringtan mo naman yung sibuhin niya na aga. Good morning! Boy Mata, handa na mag-ikot sa kalsada. Soy, baday pa. Magkaugmahon, natanong mo na ko niya na aga. Ay, garo. Jing, duda ko, Jing. Tuminama ako, Jing, sa loto, Jing. Baga kan utong sa 500 million. May 500 million baga. Albatara, nagtaya ako ka sa Lunes. Ano ka? Dila mo nakakuamas ka sarong numero. Ang the best talagang gibunta. Magtrabaho sana. Sige sana ang trabaho. Magtrabaho, mga tugang, tayo ng oportunidad. Naigwa talaga ika. Pero may mga tao man talagang masuswerte dyan. Di ba? May mga tao man talaga, sabi nga ni Kariba, mga hugador. Yan, mga hugador. Di ba? Good morning kay Dr. Raul Bendian. Amigo, Merry Christmas. Happy birthday kaya kay Mrs. Malu Alianza Bachiller Canlegaspi. Siring man ki Emmanuel Ontoy Bibat Bilon kan Villahermosa Rapu-Rapu Albay. Yeah. Maray na aga tabi sa mga taga Rapu-Rapu. Ay naaga po sa mga taga Rapu-Rapu. Aram mo, perang taon ako sa DCGB. Alo yun, no na akong nakaabot yan sa Rapu-Rapu. Siguro kayo, Chief Ramer, gano'n makakabalik-balik ako sa Rapu-Rapu ngayon pag may oportunidad na kita makiurong personal sa mga tao, ano? Di ba? Magikiurong kitang personal sa mga taga Rapu-Rapu, gari ngayon. So, ito bagang sukan ka baga, sumatribuna ka ngayon. Mga batugang kong taga Rapu-Rapu, haloy ko nang pinangarap na makaabot digdi sa indong lugar. Alagad inilang ang oportunidad na makipag-uron-uron sa Indo, ngunya na aga, ngunya na pagkabanggi. Para sa tuya na pag-iristoryahan ang progreso na dapat gibuhon ta sa banwaan na ini. Pirang taon na ang Rapu-Rapu yaw digdi, ano ang naitabang sa tuya kan gobyerno? Anong naitabang sa tuya kan probinsya sinibapa? Gari haloy nang nalilingawan ang Rapu-Rapu kaniba. Rapu-Rapu mang giraraingon yan. Dekaw magalit. Tang Rapu-Rapu idudugtong ta sa Legazpi. Guguyudon ta ini. Itatakod ta sa Pier Can Victory Village para di ka maghadit. Di ka magpara problema para sa pagpaparasakay ni oral daw. Di kisisay man na politikong nakaisip kay ni kudan sa inusunang lingkod. Nang Rapu-Rapu itatakod ta sa Pier Can Legazpi. Guguyudon ta ini.
Tangani na, lakaw sana, padagos ang satuyang progreso sin magtatarabangan kita. Minatubo daw kamukang plano kong ini. Sabi kan mga taga Purapurapo, galing nga yung ngalasan man talaga. Galing nga yung ngalasan man talaga. Diba? Anong gibunta sa... Dapat yun sa Rapurapo, gibunta ki garo gibunta sindaki makama-develop dyan ang mga, kung anong mga resort o kung ano. Ito sa Rapurapo, Dr. Olbin yan, kadakol yan kan ukay. Diba? Yan sa may parte kang ano nga ni, gudyan kaya ka itong taing urago ng ukay. Nagreklamo nga ni ka sa mga parauma dyan, ano ini, kusinda talaga, ano ini, ang mga pananom ninda. Didistrus talaga kan ukay. Ngunyan, naisip ko anong gigibon talaga sa Rapurapo ta. Halos grabe ang distrus. Nakunyan kung may mga ukay pa dyan sa Rapurapo. Ngunyan, di talaga na, kung ano nga yan, kung adadakupon, di nga yan, kung nagkakagaradan ta, itan talaga sinda, mga madunungan ukay. Na-discover, mga tugang, na ano, para pala na ukay madakup mo, iba man sa nanggibon mo, iba. Ano nung iba? So, anong English ka ang tabi, Chief Ramir na iba? Kamyas, di ba? Kamyas ang iba. Ay bako, ano ang English kan iba? Basta so iba, bagasong mal, sumununon, na iyan na na-discovering kwan pala. Para madakop man ukay, dapat mga tugang, ang gamiton mo tabi, ano ni iba. Rinibong ukay talaga ito, reporter ako, rinibong ukay talaga dyan, din yan miyang kay ito. Ang ginibon sa kan mga tao, naghanap sinang kadakol na iba, ano ka nagkadara ka sa ukay, di ba? Ang gigibukan mga tao ka ito dyan, bibarabad ki iba, sa ukay. Si salo baga kan ukay yan, bako yun tabi, Chief Ramir. Si salo niya, pag nasalawang kan ukay, diretso hungit. Diretso hungit, Pag hungita kan ukay, pag sapa ninda, minapi yung siguro, mga sarong minuto an ukay. Malsumunon kaya, minapi yung pagpiyong kan ukay, rimati na, sukliban muna kisako, tapos ano kay. Iyan ang solusyon kayo dyan. Naubos ukay. Dahilan mga tugang sa iba. 122 years na ang Rapurapo poon kan maideklara ang Rapurapo bilang munisipyo. Ay grabe ade. Aluyo tan Rapurapo kay tumananggad. Parte kan Legazpi yan. Adi, ngunyan, munisipyo na so, haliyo, no na pala, paano daw ang progreso dyan na mag-ibot sa Rapurapo, adi? Besa na taadalan tayo yung kimaray, Adalan ta kung ano ang pwedeng gibuhon ta dyan, tabi, mga tugang sa Banwang Rapurapo, Pero ang mga tao dyan, mga progressive-minded, di ba? Ang mga tao dyan, mga progresibong mag-isip, mga matatali, Nakuno na kung mga naging estudyante ka dyan sa Rapurapo na mga matalion, mga magayon pati. Di ba? Ano naman mga junior si Kuan baga, si Kulin ka ito. Magayon, magari. Kuan baga ang beauty niya, morena na talagang mistisahon. Dr. Olben yan. Kung mailing mo, kahit kuan na yan, may abs yan, si Dr. Olben yan, kuan na yan, uning kulado yan, Di kun kayto pag kanaki-aki pa si Dr. Raul kayto na bendyan pag iyan minahubang kambado niya may limong abs niya yan mga 6 packets ang abs niya gari may mga pandisalan sa tulak ito ganyan dahil naman siyang practice busy na baya sa SDS boda kwan baga siya uning niyo nagnalinggukan si Dr. Raul na wala sa abs niya karag school siyang PhD abs palan nga yan. Nagawara palang ki-abs ang PhD pag-iskwilakan. Doctor of Education. Doctor of Education si Juan, Dr. Raul. Doctor of Education. Ay, ari sa maabak ka ngayon. Sarawayon ka. Bueno. Kumusta tabi? Lamang kita ka, boss. Ang mga birthday celebrants natin, happy birthday. I-text na po ang mga birthday greetings natin. Tapapasadahan tayo yan. Mga tugang, di po sa tuya na programa sa DCGB. Okay, sige daw, hilingon ta muna mga good news. Ngunya na aga, kung ano po mga tugang mga pwedeng good news na ito. Ano po ang sa tuyang good news, Good morning kay Manay Merly Caceres.
Good morning kay Manay Merly Caceres, dyan tabi sa Bitano, Legazpi City. Good morning tabi. Puni danguganin do ini mga tuga. Oni tabian mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit, marhain na bareta, mga tugang sa Morning Hirit. Sabi digdi, digestion takes more organs all working together to break down, absorb, and process the nutrients in your food. Nagtuturuan pala ng mga iba-ibang vital organ study para makuha databi iyan. Without healthy digestion, malnutrition may occur and toxins can build in your body. Yung mananggan kung maluya talagang sa imong lawas. Diba? Naminakaw sa data bigang pigapod na rapid aging and degenerative diseases. Ang sintomas data bikan poor digestion, iyo ang include ang bloating, ay iyo ako. Gari pa minsan maluya ang panunaw ko, tanugan, ang tula ko butog. Gari nga ni gusto ko ng pabugtakan tabi, Jifra Meriki, pito baga. So sa pito, sa guma baga, pagbutog, psst. Indigestion, mga tugang constipation and fatigue. Ang kausa daakan gari nag-indigestion o kung ano, yan supermi ka bagang pagal, so gari stressed ka, resulta da iyan, mga tugang kan arog kaya na bagay ta. Kaya nga ni kinakaipuntang mag-unwind baga. May mga common cooking herbs databi in spices na pwedeng makatabang sa satuya na maray na pagtunaw. Dago ka rin doon ha? Shapo lang? Ang mga para po makaskas mga tugang ang satuya tabi na pagtunaw. Iyo. Ano databi ni? Kinabibilangan nga kang dill. Dill. D-I-L-L. Dill. Yan. Dill. So, sarong klaseng kwan ini, green ang color ka ini. Green ang color ka ini. Oregano. Yan. Ay, ang oregano pala, pampatunaw, ali. Basil. Talaga. Rosemary. Ay, day ko ini aram kung ano ining rosemary ini. Rosemary. Tapos mga tugang ang ginger. Ang laya pala, nakapagpapatunaw, ali. Fennel, day ko ini araram, anis, midbid ko, anis. Yan. Cardamom. Day ko ini aram. Asin, mga tugang iba pa, sabi digdi, use them in your cooking. Gamiton tabi ini sa pagluto. Isabay tabi sa pagluto ini or gibuhon tabi na tea. Drink after meals. Talaga, sa harong, igwa akong dill. May dill ako sa harong oregano, igwa ako dumang ki oregano. Lalo ng ginger, ang laya, igwa kita. Maray pala kay puhan pala mga tugang na inumon mo databi yan after meal. Yan po ang good news. Marhay na bareta. Mga tugang sa Morning Hirit. Yan nga igwa akong nahiling sa YouTube na nagsasabing mga doktor Sala pala na yan na pigigibutan na pagkatapos tang mag-inom, magkao, nag-inom kitang tsaa, saladayan, sabi nila. Usually, ang tsaa po pigiinom ta iyan before meal. Ngani na malinigan sa tulagtata. Ang tsaa palan, may pagka-acidic man iyan. Kaya mo databi dapat iyan inom mo, nabasog ka, tapos kinaon mo, nagiging acidic lugod. Iyan ang sabi na nagkairiling ko. Kaya ang technique inumon mo ang tsaa before meal. Yan, di ba? Dapat before meal tabi yan. Buda, tangani na ma-absorb tabi, kita baga, baliktad kita. Ang pagkakaunta, saka kita nagagamit kan mga pruta, nagkakaon ki prutas, di ba? Saka kita mga tugang nagkakaon ki prutas, ngaya mangga, apple, whatever, kung anong prutas. Pero, baliktad, ang dapat palang kaiyan, ang mga fruits na iyan, pagkakaunta before meal.
Pagkatapos ng mga tug, bago kitang magpuon magkaon, dapat palan iinuton ta iyan. Babalik ta dun ta palan iyan. Di ba? O arog palan iyan ka iyan. Ikaw kung na nagkabarasa kan para databi, makaskas mga tugang sa pag-absorb kan sa tuya, tabing mga prutas sa ginaon. Kumpara databi dyan mga tugang sa kakaunon munin, papaliktad. Sa kabaga. Yo tabi, yan ang mga dagdag na istorya kanya na pag-aaga digi po sa GB 525. Alar Mario, nasa linya. Good morning, Paring Al. Please come in. Pwede, good morning. Merry Christmas na. Yes. Oo, malipot-lipot na mananggad. Anyway, saro naman na Albayano ang tinawang recognition kan sanggunian panlalawigan dahil sa tinaong honra na maging national awardee sa Philippine Air Force. Si Lieutenant Colonel Joseph Bitangcor, Tubong Daraga, mayarong nangunyan sa Tahaw Road, kan Legazpi, naging national awardee ni kan Metrobank Foundation na tinauan 1 million dahil sa dedikasyon sa trabaho niya bilang trainer sa Philippine Air Force sa pagpalayog nin eroplano sa mga trainee kan Philippine Air Force. Kadakol na ining nagkatarabangan na maging matrayong po sa saindang profesyon, na maging miyembro as in opisyal kan Philippine Air Force. Saruman siya sa nagtabang sa nangyaring linog sa Bohol, as in mga naging biktima kan bagyong Yolanda. Bagay na napreser ini kan Metrobank Foundation, kaya naging national awardee siya, as in tinauanin 1 million. Sa pagampang niya kasuhapon sa imbitasyon kan sanggunian panlalawigan sa regular na sesyon, si Board Member Vince Baltasar nagpasar ng resolusyon na minarecognisar kay Lieutenant Colonel Joseph Bitangcor. Sa mensahe ni Bitangcor, nagpasalamat man siya sa sanggunian panlalawigan, asin kay Gobernador Attorney Rex Lagman sa dakulang apresasyon na ini sa iya. Nangako man siya na kung may mga gusto maglaog sa Philippine Air Force na mga Albayano, Bicolano, itimbre sa sa iya para makatabang man siya na mainganyar ng God, lalo ang mga Albayano, Bicolano na maglaog sa Philippine Air Force. Yan, balikan bungkaras kan informasyon digdi sa luwas. Alar Mario, DCGB. Thank you, Paring Al, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Yehe. Sige. Sige po, thank you Paring Al sa mga bareta in the morning. Sabi ni Auntie Connie, ang apod ngayak kanri, kamyas. Talaga. Kamyas yun. Good morning, Auntie Connie. Merry Christmas tabi sa imo. Buda kay Uncle Nol Monforte. Merry Christmas po sa indong duwa. Kumusta na tabi, Uncle Nol? Nagtataga ko ang palamang yan. Nagtataga putag palamang ang haruan ta. Sarawayon ka ngayon, oy. Ngayon, oy, magparapas na. Kumusta lamang tabi ang antikon, ang Uncle Nol? Kumusta lamang ang putag kang haruan? Sarawayon ngayon ini, oh. Bueno. Oy, sumay mga birthday, Haber Day. Good morning, tabi sa inyo amin. May mga travel dyan, ingat po sa inyo kabos, ha? Bueno. Sige na, tapasadanta daw sa mga
birthday greetings mo yan. Na pagkaaga tamang-tama ng oras, alas 5:30 na. Ramon ta na mga tugang ang mga birthday greetings in the morning. Ay, sandali. Andali. Ito. Yun. Oh, happy birthday po kay uliton ko ini. Balik kay Dr. Raul Bendian. Happy birthday nga kay Mrs. Malu Alianza Batchilier Ligaspi. Siring man kay Emmanuel Ontoy, Bibat Dilon, Kang Villahermosa, Rapo-Rapo Albay. Happy birthday po. Yan, okay? Good morning. Happy birthday kay Edita Bilyodo on December 23 sa Bangkeron, Legazpi City from MMC. Yan, ha? Good morning, Tabi Manay, Merly Caceres, Marina Aga. Good news, bawal ang paputok sa harong maski sa inpaman. Mag-ordinance ang LGU with penalty ang fine, sabi ni DILG Secretary Abalos. Yan. Good morning, Tabi. Happy birthday. Aha. Okay na, ay wala man palanig di. Oh, good morning, Tabi, sa mga taga-Buyuan. Sabi ni Tano Ayala, pa-shoutout sa mga taga-Buyuan, pinming nakatune in sa DCGB. Good morning, amigong Tano, Marinaga. Tabi sa imo. Good morning kay Jonas Rosal. At tabon pa si Jonas, mata na talaga, oh. Alas 3:22 sa teksta, kuya. Good morning, amigo. Ano nagtama ngunyan sa wedding? Now that your birthday has come. Uy, may waiting ngunyan. Igwang waiting ngunyan. Igwa, gari. Ako nagkakamali siya kang wedding na yan. Anta ba ito nagkapara pa-wedding ka mo? Ha? Sige daw, ostoy, mga kapatid, mga morning heriters. Ano sabi nagtama sa luto? O sa luto, sa wedding? Ano sabi nagtama sa wedding? Gari, nagkakamali siya o kang wedding naan. Gari, pinagpapara si pasimplihan sa nakita. May wedding man ang ganyan sa palibot nindo. Kamu doon, stoy. Mga kababayan, buong Albay, Tabit na nagdadangog ngunyan, may waiting po dyan sa lugar nindo. Sige daw, na? Are you waiting? May waiting? Kuman nga na Malaysia nga, may kung waiting. Tado nga yan, naglibot, tigdi nga yan, igo nga yan kim mga, so ito bagang yang STL, igo bagang nga yan ka. Pero, ang apot nga may, sabi, 32-27 daw, sabi kan texter ta, mga para-weting. Totoo man ang ganda may weting. Marinal daw Tabi, sabi ni Braca Joe, nagparamdam lamang. Pa-shout out Tabi. Good morning Tabi, amigong Braca Joe. Ikanan tunay, amigo. Braca Joe, Marina Aga. Yan, ha. Wala na tayong birthday greetings. Wala na, oh. Baka ikaw pa sa madali lang ata. Kulang man gud sa may mga birthday ngunyan. Siguro sa mga paradangog tang may birthday, pakasimbang ngunyan, minakaturog adita, magapagalon man baga, di ba? Magapagalon man baga na ngayon yan. Magbe-birthday yan. Pakasimba, pagal ka. Minakwan yan, mina papahingalo ka man. Yan. Alright, sandali lang. Sandali sa ay na nga ito so morning hearit ay may katurusin ng comment may katurusin ng comment. Sabi ni Joseph Nares 32-20 ba talaga 32-20 para Rio may mga text man ang ganda nagtama 32-26 waiting talaga ini ha. Lads bueno morning Tabi pabati si Marlon Mangampo ng Sipi Daraga Albay. Chapuring Almelia. Good morning, Tabi Chapuring. Diyan sa Bitano. Senicaro Brigado. Good morning, Tabi. Nipson Olayaw. Good morning. Advance Merry Christmas po sa Gabos from Bagong Bayan, Daraga Albay. Sabi ni Emelina Ludana. Marlene Lunas. Good morning, Merry Christmas ngaya Kuya Henry. Morning po. Pa-shout out sa Gabos na taga Purok 6, Bariw, Kamalig, Albay. Sabi ni Marlene Lunas. Maria Luciñada Marhalino, good morning po. Chit Ate, shout out sa mga taga-istan sa Legazpi. Alright, sige po. May waiting talaga. Totoo talagang may waiting. Uni nga ni 33-26. Totoo. Good morning, baby. Ay, baby. Good morning. Digdi sa Ginubatan, Barangay Igwang waiting. Nailing mo na. Ano naman? May waiting talaga.
Sige daw, patunayan nindo yan sa korte. Ha? Salbatana, may wedding palan. Adi, ngunyan ko lang naaraman yan. Ngunyan ko lang apotong ko daw sa mga pag-iriba. Nata daw ta na papagdiskutiran kan mga taga-media, no? Nata daw pigurunan ang kan mga taga-media na may wedding palan. Good morning, amigong Jim. Kumusta, amigo? Kamu dyan sa Pag-asa? Iyo po, okay man po kami. Malipot-lipot na Iyo? pag-aga po para sa Oh, para antabay kang DCGB. magayo nung pagmalipot. Adi, Iyo po. kapag malipot, gari binaluya, may nagbaro, medyo garo, pag kita baga, gari pag malipot, minakuan man kita, so kung sa manok, garo minakuan, minakuyumpos. Adi, Minarok-rok. Malipot pa, no? Minarok-rok. Derte magturog-turog permis. yan, okay. Oh, sige, migo, under katabi sa DCGB ngunyan, ano po ang sa tuyang latest forecast, saldo na ini. Go ahead, tabi. Okay po, para po sa tuyang latest forecast, digdi sa LPA, so nasa loob manggiraray kang Philippine Area of Responsibility. So, tigmo-monitor niya tong LPA. Ini so dating bagyong kabayan, naging LPA na sana, kaso hapon, as in kasubagong alas 3 din aga ang sentro ko ini, kakarkulutang nasa 185 kilometers south kang Puerto Princesa dito sa probinsya kang Palawan. So anytime today pwede na po ining magluwas kang Philippine Area of Responsibility mantang so share line ang padagos man na nakakaapekto dito sa eastern section kang Southern Luzon. So kaiba na po dyan ang Kabikulan, kaya sa bilog na maghapon padagos manggiraray kitang makaka-experience ki mga birigla ang pag-uran o pagtagiti durante nga ni kang share line. May mga chances na masirik idiit na oras isaldag, pero generally sa bilog na maghapon medyo mauran manggiraray kita digdi sa Kabikulan. So marhay na bareta duman sa mga para sira So lifted na po sa tuyang gale warning sa Kabikulan, pero biglalauman na nasa Banayan sagkod sa moderato na lang ang ukol sa tuyang kadagatan, pero ingat manggiraray. So nagagaramit kisaradit na sasakyang pandagat dahil sa tuyang wave height nasa 1.2 sundong 3 meters, kaya medyo delikado manggirarayan, lalong-lalo na duman sa saradit na bangka. So sa tuyang temperatura BP sa masunod na 24 oras, mapuon niya na 24 sundong 31 grado sentigrado. So pero duman sa LPA, may kitang na may monitor na panibagong raot ki panahon sa laog kang Philippine Area of Responsibility, as in base sa tuyang forecast sa masunod na 2 sundong tulong aldaw, may kitang lalauman na panibagong bagyo na pwedeng makaapektar sa man na praktikan sa tuyang nasyon. Kaya lang tabi DP ang sa tuyang update para sa kamugtakadgan sa tuyang panahon. Ali po digdi sa Pag-asa, DOS Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat marhay na aga. Gari magayon ang pagsabata kang Pasko, migo? Dahil kita kimaraot na panahon, di ba? Sa Lunes, Ito po, Dahil kita malinig po ang sa tuyang area of responsibility sa Very masunod good. na Oh. duwat sundong tulong aldaw. Yes, baka lamang hanggang sa New Year, di ba? Hanggang sa New Year, dahil kita weather disturbance na medyo magabat-gabat, Base po digdi sa tuyang tropical cyclone na potential threat. So mayo po kitang naiiling na madidevelop sa laog kang par. Yes. Mas isundog sa last week po kang bulan na Disyembre. Very good. Sa luwas, migo, may nailing ka ba dyan na gari cloud cluster ngaya? Dahil man masyado Mayo man po. Very good. Inilang po na LPA so dating si Kabayan. Yes. Pag nawara ini medyo okay kita, di ba? Kaya lang ang problema, di ako nakakabalaybay talaga sa luwas, migo. Minatan talaga, minaluwas kinit so aldaw, minauran, salbata na, madalagang ka na naman. Direktlaan. Maray ka, ibalaybay na lang po sa laog ng araw na. Sige, migo, salamaton, Merry Sige Christmas, po. tabi sa inyo sa Pag-asa. Welcome po and mabalos. Yes, thank you, mga tugang Jaime Bordales,
sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. O di ba? O yan tabi magayon adi the best an sa tuya ngunya na ano ini ngunyan tabing aldaw mga tugang na mapakarahita tabi mga tugang an panahon ta o kaya panbaga so iba talaga minatravel yan asam ako nga ni Chief Premier gusto ko magbakasyon ko di programa manggiray ako sa kung saan ako maduman pangyari sa maabaka kaya training unta ka na tabi si Premier na magpuro programa ta. Kung dahil pa ako nag-aabot, pwede ka na magpunpoon. Good morning kay Manong Nick Ludovice. Pade, maray na agad tabi Pading Nick Ludovice, dyan po sa Arnold Taylor. Oh, alam ko na tabi si Premier, nagdumang ka na kay Pading Nick? Pare, ding. Kaya ka pa nagdumang kay Pading Nick? Pag-alat ka ito. Pading Nick na Ludovice, maray na agad tabi, pade. Kumusta na lang tabi diyan sa tuya na mga ano yan, sa tuya tabi na mga ano yan, sa tuya tabi na pagtay-tay lamang, tabi manong Nick Ludovice, the best, marayo na kanini, marayo na amigo ini, ulok-ulok sa nampait. Ulok-ulok sa nampait ni Manong Nick, paring Nick na Ludovice. Padiyon ko inita. So aki ka na babayi, inaanak ko sa kasal. Parang ako nagkatindir. Okay? Okay no? Yan tabi, mga tugang ang mga buro bareta ngunya na pagkaaga sa DCGB. Good morning tabi sa mga mga kwampalan adi sa mga kababayan tatabi na may mga auto o nagkwam kita dito man sa surul ba kaswapo na di. Rocco Bembet, good morning tabi, pakigreet kay Andy Labalan, happy birthday. Yan Andy Labalan, happy birthday. Andy Labalan, lan. My birthday, ngunyan daw. Masiram ngunyan na magkaunin, pandesal. Sabayan mo tabi nin Jim's Coffee. Masiramon talaga ang Jim's Coffee. Dito mo yan baga na mauran? Dulo mo niya na mauran? Ay, python mo yan. Haluan mo kay Jim's Coffee. Marayon ang pagkaaga. Sabi, marayon ang sa tuyang pagkaaga. Aktibo ka. Atas pa ako sa kara. Pag ako ma-drive, pag ako mga tugang malong drive, pag ako tabi na, nagaplano na, na maglong drive, inom na ako kaya, minainom na ako, sarong tasang Jim's Coffee, mga kuha na yan, halawig na yan, tabi, halawig na tabi yan, kaya, importante po na, ngayon, dahil ka sisipunon lahat masyado, di ba? Dahil ka masyado kan sisipunon, pag naka-Jim's Coffee ka, igwan tabi ki ingredienting makusugan sa imong immune system. Available yan dyan sa mga groceries, dyan po sa mga supermarkets, dyan po mga tugang sa mga sempanganian, sa mga drugstores, sa mga sari-sari stores. Available yan. Ini si fire officer may Mayores Panisares naghapot. Matalion ka talaga, may namimista ka man talaga. Matalion ka talaga. Matalion man talaga. Namimiss ko man ini. Pero nang aki ni Mayda. Pero ang aki mo tabi may si Fire Officer Mayores tabi Panisares. Kaya Santo Domingo na asay ni. Pero ang aki daw. Binbin mo ni Chief Ramir si May? Binbin mo? Si May, so dati tang news writer, Tanganatang tawar ang Punda ko dyan, May, para baka naka-duty ni si May. Punda ko dyan kan mga hapot mong pero nangaki mo na pero naan sa imong yan lamang na baro-baro kan sa imong mister tabi kuwan pala ni si May sige, deka ba natin ito parang ikong yes. Josh Mabino, nasa linya. Nag-text na, Dua palanso aki niya.
Dua so aki niya, buda ni ami ni agum niya. Dua so aki isa yan, ni agum niya. Dek, magpagay pagdagdagi. Karing yun. Josh Babino, nasa linya. Sa dagdag, mga tugang na report. Hali po dyan sa luwas. Joshua, good morning. Pasok. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Ano da? Sa monitoring, trangkilo ang palibot. Sa dagdag niya tong Bareta, peak season na kan mga pasahero. Susog sa kumpirmasyon ni Legazpi City Grand Terminal Manager Jing Crescia Borlasa, fully booked na ang sa indang mga air-conditioned na mga bus. Alagad dahil dapat ikaadit itong mga gustong magbiyahe asin wala pa ninabook na mga ticket. Pasalamat si Borlasa sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol para sa pinaukay ng mga special travel permits para sa mga dagdag na mga biyaheng bus haling Legazpi sundo sa Metro Manila. Mga haling naga ining mga dagdag na bus alagad na tubutan man na magbiyahe halik digdi sa Legazpi City Grand Terminal. Sigun ki Borlasa, pang sarong bulan ang ito na sa indang mga special travel permits. Magpuon ini DP Disyembre 15 ngunya na taon, sundo Enero 14, 2024. Kung kaya kung malang travel paluwas sa satuyang rehiyon, dahil haditan tasusog ki Borlasa, sufisyente ang bilang kan mabiyahing bus na mahatod kan mga pasahero na pinagkalauman ng magruso, mag-aarabutan na iningunya na simana, asin mapik season naman paparalik sa Metro Manila, pag-abot naman kan na first week hanggang second week kan na Enero. Habang naghahaloy na nagadakulaan na mga pasahero, sigwin ki Borlasa, may posibilidad man na magdagdag pa itong mga bus na matatawan ng mga special permit para makapagbiyahe. Binahagad sa naugaring ng dispensa si Borlasa sa mga pasahero na medyo nadidelay ang paglaog sa mismong Legazpi City Grand Terminal. Dahil medyo may fit BP na pinagpapautog ng mga safety and security measures. Pag ilalaog mo pa sana sa mismong terminal, medyo makonsumo hindi na minutos, tamaagi na gabos naman sa x-ray machine, hilingon gabos na mga bit-bit na mga baggage o luggage, kan sa indang mga pasahero, medyo haloy-haloy kiniit, pero sigun ki Borlasa, parte man kan sa indang mga measures na pinag-implementar para mamantinir ang katranquiluhan asin safety kan mga pasahero na maluwas asin malaog digdi sa Legazpi City Terminal. Okay. Okay, BP, dagdag pa yan na Bareta, hali digdi sa lawas. Joshua Pino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali dyan sa luwas, mga tugang, ano nagkakurata ang mga music na ito, mga ngangalasan. Kaya mga ngangalasan. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Aram nun, indo mga tugang kung ano ang apod ka iyan na namamatian mo tabi na nervyos. Feeling of nervousness. Ano ko nang apod ka iyan na? Yan baga natulak ta, gari mga tugang minahiro, ganun katakig ang tulak ta. Gari baga may sa tulak ta, gari may nag-alon-alon, gari may di ba? Sabi nga ni Kanter, may naghihiyak-hiyak. Ano po da kaan mga tugang? Collie wobbles. Tang namamatian ta dyan sa tulak ta, gari nagkukoli baga, collie, so gari nagkukoli-flowers. Ano po da tabi kaan? Collie wobbles. Or commonly called butterflies in the stomach. Ang apod palang kan, butterfly in the stomach. Yan tabi na collie wobbles. Yan. Baga pag grabe nervyos mo, paminsan baga, nag-aniba dyan na, so nagminadalagan sa CR, di ba? Kung bako mga tugang nag-antulak niya gari, so nagtatakig-takig talaga. Dayan po databi, resulta mga tugang kampi kaapod na collie wobbles. Nag-wobbles mga tugang ang sa tuyang tulak. Pag nakakapiling ka data, nakakamati kay pigapod na, anapod sabi digdi, intense
feeling of nervousness. Yan databi sa tuya na natural na po na butterflies in the natangayata. Ang tula ko ngayon, nagbuburo butterflies ngayon. Ganun ngayon may nagduduro daralagan ngayon sa kuyang tulak. Yan. Yan pala nangapod kaan, Collie Wobbles. Butterfly in the stomach. Iba nga, bako mga tugang. Mga butterfly sa ano? Bako lamang ngaya, ano yun ngaya, elephant. In the stomach. Paningit sa morning hirit. Yan po ang mga dagdag na karaman sa morning hirit. Sandali lang. Bago kami ni Chief Ramir mag-commercial, dakulong digdi o. Wala ko na may mga reactions palang digdi. Dua, natawaran ngaya. Latoson ko ining. Good morning. Nagdadangog kami na sa programa mo digdi sa Sentro Can Bakakay. Mag-agom Bel, Vasquez, and Jubes Marco. Good morning. Good morning nga pala kay Engineer, Engineer Mer Legaspi. Buda kay Engineer Dennis Legaspi. Masiramon, so daradaran nindang mga kuan kaswapon. So hali dyan sa Cakes and More. Ang ngarang kang negosyo. Cakes and More. Yan. Masiramon, so kasaba cake. May pagkakasaba cake. Salbatan ng sira. Masiramon, sabayan. Bako lang mahambi ako masyadong mamison. Masiramon, sabayan mga tugang kid Jim's Coffee. Yan. Buda, so sa endapang mga ano ito? So, utong sa may mga patos-patos, anong nga brownies, salbatan ng siram. Good morning, Tabi. Salamaton, Tabi. Merry Christmas sa endong magagom, ha? Kalamutya family, Merry Christmas, Tabi. Digdi po sa tabako, matindang weteng digdi. Good morning po. Yan, salbatana. Adi, magpasalamat sa Diyos kita ngunya na aga. Tama ka po dyan. Pag-asa, Tabi, update. Yun na po sa pag-asa na po danta na. May nagtaya sa loto, tadak mas maray magtaya sa loto, tamas nakula. Yan. Okay. Yun na, Tabi. Ang mga barita, masunod, ang mga iba pang istorya sa morning hirit, masunod, makalipas lang kan mga talastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ang maipapayo ko sa'yo pagdating sa kalusugan ay di mapapano kahit panahon ay pabago-bago. Alagay protektado sa Thunderbird Electrogen D+. May mataas na level ng electrolytes. May dextrose, multivitamins at glycine. Kombinasyong tumutulong sa pagdepensa sa stress, pagod at Mula sakit. umaraw, okay lang. Thunderbird Electrogen D+. Depensa sa anumang panahon. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil magsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking tigro
Pigrula! Kagapay for more than 30 Pigrula years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified, wapi! Noon hanggang ngayon, labang ka sa malaman. Pigrula! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapoprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ito lang ang maipapayo ko sa'yo. Pagdating sa kalusugan ay di mapapano kahit panahon ay pabago-bago. Alagay protektado sa Thunderbird Electrogen D+. May mataas na level ng electrolytes. May dextrose, multivitamins at glycine. Kombinasyong tumutulong sa pagdepensa sa stress, pagod at sakit. Umaraw, okay lang. Thunderbird Electrogen D+. Depensa sa anumang panahon. Sa kada Pasko, ang satong paglaom, kan satong kaligtasan, iyo ang sentro kan satong pagtubod, na dapat ikaugma kan lambang saro. Ipahiling niya to ang tunay na kabanalan sa paagi ning pagpahiling, kitunay na pagbabago sa Paskong ini. Palawigon ang karahayan sa satong pag-iribahan, siring sa ilaw na nagliwanag para sa bilog na kinaban, hali sa Bethlehem. Ang Pasko, kaaldawon ning malinig na pagmidbid sa kabanalan ni Kristo, na may darang kaligtasan sa satuyang buhay. Tunay na magkaburunyog kita gabos sa selebrasyon na ini. Sa ngaran kan sa kuyang bilog na pamilya, pinapaabot mi sa lambang saro ang pagbati kay magayagayang Pasko asing maugmang bagong taon. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Diyos Maraynaldo po sa ngamin na albayanos. Ini po si Mayor Wilfredo Das Villanueva Maronilla. Yan Banwaan, yan Libon. Nagpaabot pagbati sa ngamin ni Mogma sagkod makabuluhan na pagselebrar yan maabot na Kapaskuhan. Lugod man, magdanay, yan pagkamot, sagkod katuninungan, sa kangaminan, sa pag-obserbar, sa kamundagan, yan saton na kagurangnan. Pagtarabangan ta bilang nagkorosad na komunidad, yan pagmentener, sagkod pagpayaba sa banwaan, sa kasalambang osad, para sa padagos na kauswagan. Salamat, Diyos mabalos po
sa inyo ngamin, maligayang Pasko, Albayanos. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang estasyon na ini, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, always number one, always at your service, alas 6 nin aga. GB News Express, mga baratang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express, mga baratang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baratang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pungal daw ni Miyerkules, pitsa 20 kan Disyembre, supisyente na bilang kan mga bus na mabiyaheng ngunyan na Kapaskuhan, siniguro kan Legazpi City Grand Terminal. Dapdap, Barangay Dapdap, Legazpi City, nagpahayag din kaugmahan sa orgulyong naresibi matapos mamidbidan bilang top 1 best performing barangay sa small category para sa Ecological Solid Waste Management. Kwarta kan gobyerno para sa taon Bonus Bill 24, naging budget o national budget kulang pa sigon kay PBBM. 12 rehiyon sa nasyon naglangkaw na ang minimum wage sigon sa dole. Sobra sa 2 milyon na pasahero pigilauman na maraw sa ngunya na Disyembre sa mga terminal kaya sa mga airport sigon sa kaap. Sa ibang nasyon, same-sex couples pwede nang bendisyonan kan mga pading Katoliko sigon kay Pope Francis. Bendisyon pa man sana pala. Pwede ma. Health news, benepisyo sa pagbasa nin makusog na boses, iniluwas kan mga eksperto. Business news, publiko, pipag-ingat kan DOE sa pagbakalin barong. Sa pagbakalin bagong oil products o gasolina. Yan. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal ngunyan pong aldaw na ininin Miyerkules tigdi po sa GB News Express. Siniguro kan manhamiento kang Legazpi City Grand Terminal na supisyente ang numero kan mga bus na mabiyahe ngunyan na Kapaskuhan asin bagong taon. Sigon ini kay LKY Terminal Manager Jean Cristia Borlasa kung saan nagpaluwas na nin special permit ang Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB para sa dugang na bases na mabiyahe para maakomodar ang gabos ng mga pasahero na mauli sa mga probinsya asin mapasiring sa Metro Manila. Sinabi ni Borlasa na maigot na seguridad ang sa indang pinapasunod para masiguro na wala nin mga kontrabando asin mga deadly weapons na makakalaog sa terminal para man sa seguridad kan mga pasahero. Nangapudan si Borlasa sa mga mabiyahe na palawigo ng pasensya dahil maigot nindang ipapasunod ang safety asin security measures arog kan pagrikesa kan mga bagahe asin mga dokumentos para sa mga may dara nin armas arog kan badil. We allow as long as igosindang mapailing sa muyang valid IDs that they are chef and they are working or it's either nag-aaral sila sa culinary arts. Yun. So pwede po yun. Pero kung wala talaga sir, automatically we will confiscate po dyan para maingatan man sa ibang mga pasahero. Ang tingog ni Legazpi City Grand Terminal Manager Jean Cristia Borlasa sa entrevista kang DCGB News. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, dakulang orgulyo sa Barangay 57 Dapdap, Legazpi City, ang magserbing pangarugan kan mga barangay pag-abot sa matibay na implementasyon kan waste segregation, pagkakaigwanin solid waste management plan asin aktibong pagpartisipar sa mga programa kan gobyerno lokal pag-abot sa pagmamanihar kan basura. Sigon kay punong Barangay Glen J. Barcelon, nagapadagos ang sa indang pagsustenir asin pagbilog nin mga inobasyon para sa ecological
solid waste management sa sendang barangay. Siring man ang pagbusol nin mga ordinansa na may kinaraman sa kalinigan asin pagkontra sa climate change. Ang pahayag ni Barcelon matapos milbidon bilang top 1 best performing barangay para sa small category kan ecological solid waste management para sa kapitong magkakasunod na taon. Inot nang nagpahayag ang opisyal nin pasasalamat kay Legazpi City Mayor Geraldine Rosal asin mga personalis kan Office of the City Environment and Natural Resources sa mga pag-iriba sa konseho at ng residentes kan sa indang barangay para sa nasabing pagmidbid. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, mas dakol na ayuda, may tatao ka na Bicol sa taon 2024. Al Armario sa report. Dakol na mga ayuda ang may tatao ka na Bicol sa 2024. Iyan ang asigurasyon ni Congressman Attorney Jill Bungalon, asin ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. sa paggampang ninda sa media kasubanggi. Sigon sa inda, priority kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos ang food security, salud asin kabuhayan kan iba-ibang sektor. Iyo man ini ang pagtututukan kan Committee on Appropriation ni Congressman Saldico, kaya mas dakulang budget ang pigtagama lalo na digdi sa Bicol region. Kung ano ang mga biyayang na-resibi kana Bicol ngunya na taon mas madudoble ni pag-abot kan 2024. Alarmario, DCGB. Nagasumir na po sa pwesto bilang ika-42 na Regional Director si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Camp Police Regional Office 5 kasuhapon, Disyembre 19, 2023, matapos ang ginibong turnover of command sa laogan Campo General Simeon Ola. Sa mensahe ni Dizon, nagpahayag ininin kaugmahan na makabalik sa Bicol Region, lalo na tahali siya sa Priya Todia Sorsogon. Sinigoron ni Dizon ay pagpapadagos niya dispersos asin programang pangkatrankiluhan asin pagkontra sa kriminalidad sa riyon. Sobraman ang pasasalamat ni outgoing Regional Director Police General West Rimondo Benque sa gabos na miyembro kan kasurog CAPS, mga ahensya de gobyerno, mga stakeholders sa sinibapa, naging katuwang niya para sa pag-implementar ng mga programa kan sa indang komandansya. Ang turnover ceremony pinagpartisiparan kan mga halanggon opisyal kan kapulisan sa nasyon kaibahan si Police Lieutenant General Roderick Armamento, pamayo kan Area Police Command Southern Luzon bilang nagrepresentar kay Chief PNP Police General Benjamin Acorda Jr. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, pagresponde sa mga emergency cases, planong pagkusugon kan Aleco. Ans Galero sa dagdag na report. Plano mo niyan, Kanalbay Electric Cooperativo, Aleco na pakusungon ang sa indang pagresponde kada bes na iguanan emergency cases sa palibot na inbelto ang sa indang opisina. Inian sinabi kan kooperatibo matapos na sindang makipag-kooperar sa LGU Daraga para magkaigwaman ni 3-day basic incident command system training. Sigun sa Aleco, importanteng marhay na ang sa inda mismo mga personahes, lalo na ang mga linemen, tataunin marhay kung paano mananggan magresponde, lalo na kung minsan may iwanin mga nasusulo na mga poste ng kuryente as in public ini. Kung kaya sigun sa iyo importante na tawangan makipag-cooperate sinda sa mga LGU sa iba pang mga ahensya de gobyerno, lalo na sa Office of the Civil Defense, Legazpi PNP o kaya iba pang mga civil society organization. Sigun kay Engineer Wilfredo Buxit General Manager kan Aleco naghinguwa sinda na bakusa na sa pagserbisyo sa pagtaon ng supply ng kuryente sa mga albayano sinda makataon ng prioridad o kaya atensyon kundi pati naman sa pagtaon ng serbisyo sa komunidad sa paagi kan makaskas o marikas na pagresponde kada bes na ikunganin ng siring kaining insidente. Dagdag na ba natawid boy, Ans Galero, Susun GP.
Nasa 79.9 million pesos na agri-interventions ang na-turnover kan Department of Agriculture Bicol asin gobyerno probinsyal kan Kamara ni Sur sa 3,000 na paraoma hali sa 5 munisipyo kan probinsya. Kaibahan sa mga naitaon sobra sa 42 million pesos sa kantidad ng fertilizer discount voucher asin 380,000 na kantidad in hybrid palay seeds. Nagkapirang asosasyon ng mais asin gulay ang nakaresibin ng malinlain na makinarya arogan howling cracks asin iba pa. Sa mensahe ni DA Bicol Regional Director Rodel Tornilla, pinasalamatan kainin mga paraoma sa riyon asin inapod sindang mga modern day heroes dahil sa indang pagtrabaho asin pagserbisyo para magkaigwan ng pagkaon sa lambang Bicolano. Siniguro man ni Tornilla na magpapadagos ang DA Bicol sa pagtaunin asistensya asin intervention sa mga paraoma sa riyon para marealisar ang food sufficiency sa bilog na Bicol Region. Dagdag na report, Liga ng mga barangay president kan Daraga Albay nagasumid na sa pwesto kasi nagatindir na sa regular na sesyon. Joshua Bino sa report. Formal nang nag-asumir sa pwesto si Daraga ng mga barangay president King Diasis asin nakatinder na inikan sa iyang pinakainot na sesyon sa Sangguniang Bayan kasuod na Desyembre 19. Katakot sa sesyon, digdi mat ipinamigbit ni Diasis ang sa iyang mga pag-iriba sa liga, bagay na pigil kong ni Serman kan mga miyembros kan Sangguniang Bayan. Pinakumudar kan Sangguniang Bayan si Diasis para sa iyang speech kung saan sa pahayag kainin. Hihinguwahon na maging boses asin representasyon siya kan mga barangay sa bilog na Daraga. Dagdag kay ni, makakooperar siya sa mga programa kan lokal na gobyerno na nangaipo nin legislative support. Nangapunan man si Diasis sa mga pag-iribang mga kapitan na igilid na muna ang politika asin magtarabangan para sa interes kan sa indang mga konstituentes. Si Diasis matukaw ini bilang ex-officio member kan Sangguniang Bayan sagkod sa termino niya bilang kapitan. Joshua Pino, PCGB. Oras po sa Pilipinas, alas 6:11 nin pagkaaga nangapudan po ang Land Transportation Office sa Bicol. Sa mga Bicolano, asin sa publiko na direktang ipaabot sa saindang opisina ang reklamong manungod sa mga driver kan pampublikong bikulo na namimili nin pasahero, isnabero, asin nagsisingilin palabaw na pamasahe. Sigon kay LTO Bicol Operation Division Chief Glenn Mancera, inilansar nindang kanakaalihis na aldaw ang oplan biyahing ligtas Pasko na may katuyuhan na siguroho na ligtas ang pagbiyahe kan mga mauli sa probinsya asin ang mapasiring sa ibang parte kang nasyon. Kasabay kay ni binuksan maninda ang hotline kan ahensya nin asin QR code kung saan mas mapapadali ang pagpadara nin reklamo kan mga kumpletong detalyes araw kan pangarang kan driver, plaka kan lunada na sinibapa. Kinawanin doon ni Mancera na posibleng padarahan nin show cause order asin sa iman na irereklamong driver asin irekomendar man sa LTFRB na bawian ini nin prangkesa. Dagdag na report hali dyan sa lawas distribusyon kan pamaskong handog kang LGU Tabako pupunan ngunyan. Report kay Jomar Bien. Pupunan ngunyan aldaw kan lokal na gobyerno kan Tabako ang pagdistribuir kan sa indang tauna na pamaskong handog. Ang target na didistribuiran ko niya na aldaw, iyuan na 5 barangay sa Isla San Miguel. Asin ko rin kaso, abuton pa kan panahon pwedeng makapagpuo naman sa upper barangay sa informasyon na nako akan DCGP nyo sa LGU, ang sa indang ipapanahon yan, mga grocery items manggiraray, kung saan pigyo-compuesto ini, kan mga kape, mga corned beef, meatloaf, sin iba pa. 14 milyones pesos ang itinagamang pundo kan lokal na gobyerno para sa pag-purchase kan mga grocery items na ini na ipinagtagama para sa sobra sa 44,000 na mga households digdi sa syudad kan Tabako kung saan ang pigbasehan iyo ang lista kan CBMS o Community-Based Monitoring System. Ang pamaskong handog kan Tabako o kan lokal na gobyerno kan Tabako, iyo ang dekada ng pinagigibo maging kan pandemya pinagdistribuir an harog kaining mga
groceries sa mga household digdi sa naunambitan na syudad. Yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Mga tugang oras sa Pilipinas, 15, makalipas ang alas 6 ninaga. Magbabalik po kami, makalipas lang Kenny. GB News Express. News Express. GB News Express. Ito lang ang maipapayo ko sa'yo. Pagdating sa kalusugan ay di mapapano kahit panahon ay pabago-bago. Alagay protektado sa Thunderbird Electrogen D+. May mataas na level ng electrolytes. May dextrose, multivitamins at glycine. Kombinasyong tumutulong sa pagdepensa sa stress, pagod at sakit. Umaraw, okay lang. Thunderbird Electrogen D+. Depensa sa anumang panahon. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, power pula, surf yan, power puti, surf yan ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ito lang ang maipapayo ko sa'yo. Pagdating sa kalusugan ay di mapapano kahit panahon ay pabago-bago. Alagay protektado sa Thunderbird Electrogen D+. May mataas na level ng electrolytes. May dextrose, multivitamins at glycine. Kombinasyong tumutulong sa pagdepensa sa stress, pagod at sakit. Umaraw, okay lang. Thunderbird Electrogen D+. Depensa sa anumang panahon. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ng proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ng proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula sa management ng New Blossoms Hotel and Catering Services, kami po ay patuloy na nagpapasalamat sa inyong patuloy na suporta at tiwala sa loob ng maraming taon. Kami po ay patuloy na magseserbisyo sa pamamagitan ng dekalidad na catering services sa inyong mga negosyo, industrial, educational at government institutions. New Blossoms Hotel and Catering Services, naglilingkod sa inyo sa pamamagitan ng Asia Continental, European and native dishes. Available din ang function hall para sa anuman na okasyon. New Blossoms Hotel and Catering Services, matatagpuan sa Segovia Compound, Tagas Dalaga, Albay. For more details, please contact 0919-990-9338. Bisitahin ang aming website www.newblossomscatering.com.ph. Para sa hotel services, ang New Blossoms Hotel ay nasa Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Dalaga, Albay. Sa lahat ng tumatangkilik sa New Blossoms Hotel and Catering Services, maraming salamat po sa inyong lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitangon yan mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal, kaipuhan pong magdublikayod ang mga ahensya de gobyerno na nangungulektanin buwis para maipnuan ang kakulangan sa 2024 national budget. Inang pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa hampang kanakatalaan na pagpirma niya sa enrolled bill kan 2024
General Appropriations Act para sa national budget sa masunod na taon. Sigon sa Presidente, igwang sobrang pundo asin igwanin dapat kolektahon kaya kay puhan liit na higos para mapunduhan ang gabos ng mga proyekto asin programang nakapalaman sa 2024 National Expenditures Program. Iba pa niya itong mga bareta, may nakatagamang maabot na 500 billion pesos sa irarom kang national budget para sa masunod na taon. Tanganing matabangan ang milyones na nagitios na pamilya. Sigon kay House Speaker Martin Romualdez, ginibon ni Romualdez ang pahayag sarong aldaw bago ang pigalao na pagpirma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa propestong 5 o kaya 5.768 trillion pesos na budget para sa taon 2024. Pinasalamatan ni Romualdez in the House Appropriations Committee Chair asin ako Bicol Party List Representative Elizalde asin Senate Finance Committee Chairperson Sani Angara asin sa iyang mga pagiriba sa Kongreso sa pagibonin sarong pro-people na budget. Sigon kay Romualdez, kaibahan sa pupunduhan sa masunod na taon ang bagong programa Ayuda sa Kapos ang Kita o AKAP. Sa irarom kang programa, makakaresibin ng benepisyo in one time na 5,000 pesos na cash assistance. Napalangkaw na kan Department of Labor and Employment o DOLE ang minimum wage kan mga obrero sa 12 rehiyon. Sigon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma na ang Region 10 as in Region 11 na sana anday pa makakaresibin in minimum o day pa nakakaresibin in minimum wage increase pon Enero sagkod o pon Enero 1, 2023 ipautob na ang dugang na sweldo sa Region 10 mantang ang Region 11 pwedeng sa Pebrero 2024 pa. Mientras sa siniguro kan DOLE na pigadalan kan National Wage and Productivity Board ang gabos na aplikasyon in dagdag sweldo para matabangan in marhay ang benepisyo kan mga obrero. Nangapudan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. o nangapudan kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang grupong Piston asin pinagrekomendar ang nainot kaining direktiba na daing extension sa December 31 deadline kan franchise consolidation. Nagram si Piston National President Moody Floranda na mamatian ninda ang pagpapahalaga ni Presidente Marcos sa sektor kan pampublikong transportasyon. Nagtutubod si Kamodi na aram kan Presidente na bako kalaban ang sa indang grupo. Sinabi niyang nataunan ninda ang gobyerno sa mga programa asin proyekto na magpapahinog asin nagpapaangat sa ekonomiya kang nasyon. Tinaman doon kang grupo na lalo pang malulubog sa utang ang mga tsuper asin taradit na operator kung magpapadagos ang PUV modernization dahil apwera sa mahal ang presyo kay ni igwa pang interest asin penalty ang mga makikisumaro na nasa consolidation. Ikinamundo kan Piston na nagkapirang beses na pagipag-oron sa gobyerno partikular na sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board perminindang pigasabi na pig-aadalan pa ang sa indang mga kahagadan. Igkakarkulong 2.2 milyon na mga pasahero ang maruso sa mga eropuerto sa nasyon ngunya na Disyembre, sigon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Sinabi kan ahensya na may umasalangkaw nin 2 milyon na pasahero ang narehistro kan Disyembre kan nakaaging taon. Sinabi ni CAAP spokesperson Eric Apolonio, nangunyan mas takol ang local tourists Disyembre 15, kadipairarom ang heightened alert ang mga eropuerto sa bilog na nasyon dahil sa pagruso kan mga pasahero ngunyan na holiday season. Nagipagkoordinar naman ang CAAP sa mga autoridad sa eropuerto, siringman sa Office of the Transportation Security as in PNP Aviation Security Group para masiguro ang kaligtasan kan mga pasahero mantang ang mga help desk magagamit para magtabang sa mga biyahero sa eropuerto. Mientras na pinaggiramduman ni Apolonio ang mga pasahero na maging aware sa mga regulasyon sa eropuerto para maiwasan ang pagkatraso asin makaabot sa eropuerto nin dai mababa sa 3 oras bago ang sa indang scheduled flight. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta na mundo nasa sabaton. O kaya mamundo na sa sabaton kan mga taga Surigao del Sur ang nagraraning kapaskuhan matapos ang linog na uminabot sa 7.4 magnitude rinapado kan Bagyong Kabayan dahil ang digdi pinag-ordin
Surigao del Sur Governor Alexander Pimentel na dai magkaigwa nin maski ano man na Christmas party ang probinsya pagpuon sa barangay sagod sa mga lokal na gobyerno. Sinabi ni Pimentel na ang mga gagastuson sa Christmas party idonar na sana sa mga naraot asin harong. Sinabi niya na suspendido man girari ang klase kan mga estudyante sa nasabing probinsya. Sinabi niyang ipinagod din niya ang forced evacuation bagon bagyo na nakaapekto sa 49,000 na pamilya asin 181,000 na individual. Magigiramdom na niyinugyog nin 7.4 magnitude na linog ang probinsya kan Disyembre 2 asin kan Domingo, Disyembre 17. Rina pa duman kan bagyong Kabayan. Alas 6:25 oras po sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indocal. Clemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ito lang ang maipapayo ko sa'yo. Pagdating sa kalusugan ay di mapapano kahit panahon ay pabago-bago. Alagay protektado sa Thunderbird Electrogen D+. May mataas na level ng electrolytes. May dextrose, multivitamins at glycine. Kombinasyong tumutulong sa pagdepensa sa stress, pagod at sakit. Umaraw, okay lang. Thunderbird Electrogen D+. Depensa sa anumang panahon. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Tambadang lagundi, Planex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ito po si Bart Villar, Chairman ng Committee on Trade sa Senado. Paalala lamang po na ang presyo ng mga bilihin ay dapat sang-ayon sa itinakda ng DTI. Ngayong Kapaskuhan, sama-sama po tayong mag-price watch. Muli, ito po si Bart Villar. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Ito po si Bart Villar, Chairman ng Committee on Trade sa Senado. Paalala lamang po na ang presyo ng mga bilihin ay dapat sang-ayon sa itinakda ng DTI. Ngayong Kapaskuhan, sama-sama po tayong mag-price watch. Muli, ito po si Bart Villar. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may pigro builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrola. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na miti sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na miti special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Sarong maugmang pagbati sa inyong gabos. Hali sa inyong lingkod. Counselor Sunshine Interior. Sana sa Kapaskuhan ini, tawang kita kipanibagong kusog na makapamuhay ng maugma,
matuninong, at sana maging mga alagad kita ng pagbabago sa satuyang mga komunidad para makuata ang satong pangaturugan na kamurawagan. Ang pagselebrar ang kamundagan ni Jesus ay pagpaparumdum sa tuya na kita maging mapagkumbaba sa kamapagdumamay. Iyuman ini ang mga importanteng pundasyon kan sa tuyang gobyerno na hanggang ngayon ay pinaninindugan. Sa tuyang tapuson ang taon na nakangirit, sa kasatuyang puunan ang masunod na taon na maliwanag. Ini po sa Giraray ang sa indong lingkod, Councilor Sunshine Imperial, na nagpapaabot ning maugmang kapaskuhan asin matuninong na bagong taon sa Indong Gabos. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, bareta po sa ibang nasyon, formal lang pigtugutan ni Pope Francis ang mga padi kan simbahang Katolika na bendisyonan ang mga same-sex couples na mahagad kay ni. Alagad kasabay kay ni tinawanin doon kan Santo Papa na may mga pulisiya pa man giraray na kinakaipan sunodon ang mga same-sex couples na mahagad din basbas gikan sa mga padi kan Katoliko Romano. Alagad, apisar kay ni, piglinaw kan Vatican na iniday pa man may kukonsiderar na sarong civil union ceremony o sarong marriage ceremony nin mga heterosexual couple. Ini sa rason naman tinido pa man giraray ang posisyon kan simbahang Katolika para sana sa babae asin lalaki na sagradong sakramental o ang sakradong sakramento nin kasal. Dahilan kung nata pigbabawal man ang pagsulog ng wedding dress asin dahil pwedeng gibuhon ang ritual na pigigibo sa seremonya kang kasal sa pagtaon nin bendisyon kan mga padi sa same-sex couple para dahil may pareha sa bendisyon sa sakramento nin kasal asin makaiwas sa pagkalibong. Siring man dahil man dapat na sayumahan kan mga padi ang same-sex couple na maghagad din bendisyon hali sa Diyos dahil ini tandakan pagpapakusog kang relasyon sa Diyos asin paghagad kan sa iyang pagiya sa pagkamuot. Magigiramduman na nagkapirang beses ng pinaghurunan ang mga pahayag ni Pope Francis may kinaraman sa LGBTQIA community. Kaibahan na anday niya pag-uyon sa mga nasyon na pigigibong krimen ang homosexuality. Sinabi niyang inibako makaustisya dahil gabos kita aki asin namumutan kan Diyos. Business News. Business News. Mga tugang, nag-abiso po ang mga oil industry. Iga po rin abiso ang mga oil industry sa pagig po kan Management Bureau kan Department of Energy sa publiko na mag-ingat daw sa mga pigbababakal na baratong presyo nin petrolyo o gasolina. Sigon sa Oil Industry Management Bureau Director Rino Avan, na smuggled ang mga ini asin dai makakasiguro kan tamang klase nin produktong petrolyo ang sa indang pigbakal para sa indang behikulo. Hinagad man ni Abad sa publiko na tulos ipaisi sa mga nanunungdan ang mga autoridad in kaso may nadiskubreng pagbapabakal ni nababang presyo ng oil products dahil may kahampang ining kaso. Sigon sa official kan marketing purposes, nasa 54 o 55 pesos kada litro ang pagbabakal kay ni sa ibang gasolinahan. Alagod kung mababa ini sa 40 pesos kada litro, makaduda ang mga pabakal asin posibleng ini smuggled. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa health news. Benepisyo daw rin pagbasa nin makusog ang boses, ililuwas kan mga eksperto. Adi manginginabang kayo niyan mga newscasters, tapin mi kagrat ang boses. Aramon tanaw sa istorya po ni Jenny Balyaran. Good morning, Jen.
Good morning sa mga parantabay. Ang pagbasa pala ng libro na makusog ang boses marahay sa memorya. Kasabay kini pinaluwas ka mga eksperto sa salud sa kinaaban ang mga benepisyo kang loud reading. Sigon sa mga eksperto ang pagbasa ng makusog ang boses nakakatabang para maging sharp ang memorya. Ini ang dahilan kung kaya dakol na Chinese school ang pagpapabasaan sa indang mga estudyante ng makusog ang boses sa hampang kang klase. Sa ginibong pag-aadal kang Canadian American genetist na si Colin McNair gikan sa University of Waterloo sa Ontario, Canada, nagaluwas na ang pagbasa ng libro ng makusog nagpapaitaas ng tsansa na matandaan ang sa imong pigbabasa. Sinabi niya na napatunayan na epektibo ang pagbasa ng makusog dahil nagiserbi ining memory booster kung ikukumpara sa maluyang pagbasa asin nagdadangog mo o nadadangog mo sana ang iba na nagbabasa. Abiso pa na kung bako tuod na nagabasa ning may sound, di maghaadit dahil nakakarahay man ini sa memorya. Yan ang health news hali sa News Base. Ini po si Jenny Balyaran, Marinaaga. Maray pala nito. Magbasa kita kimakusog dahil. So silent reading baga. Tinuro sa tuyang gambano di silent reading. Ngunyan tabi, dapat da makusog ng pagbasa. Pero, dapindi sa lugar, taba ka makaistorbo kita. Mga tugang, magbabalik po ang mga, o kaya ang masunod, ang pag-asa forecast, tali po kay Jaime Bordales, DOST Pag-asa. Good morning, Jaime. Para po sa tuyang latest forecast, digdi sa LPA, so nasa loob manggiraray kang Philippine Area of Responsibility. So, tigmo-monitor niya itong LPA. Iniso dating bagyong kabayan, naging LPA nga sana, kaso hapon, asin kasubagong alas 3 din aga ang sentro ko ini, kakarkulutang na sa 185 kilometers south kang Puerto Princesa dito sa probinsya kang Palawan. So anytime today, pwede na po ining magluwas kang Philippine Area of Responsibility mantang. So share line ang padagos man na nakaka-apekto dito sa eastern section kang Southern Luzon. So kaiba na po dyan ang Kapikulan, kaya sa bilog na maghapon, padagos manggiraray kitang makaka-experiensya ki mga birigla ang pag-uran o pagtagiti durante nga kang share line. May mga chances na masirik diit na oras isaldag, pero generally sa bilog na maghapon medyo mauran manggiraray kita dito sa Kapikulan. So marhay na bareta duman sa mga para sira So lifted na po sa tuyang gale warning sa Kabikulan, pero biglalauman na nasa Banayan sagkod sa moderato na lang ang ukol sa tuyang kadagatan, pero ingat manggiraray. So nagagaramit ki sa radit na sasakyang pandagat dahil sa tuyang wave height nasa 1.2 sundong 3 meters, kaya medyo delikado manggirarayan, lalong-lalo na duman sa saradit na bangka. So sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, mapuon niya na 24 sundong 31 grado sentigrado. So pero duman sa LPA, may kitang na may monitor na panibagong raot ki panahon sa laog kang Philippine Area of Responsibility, asin na base sa tuyang forecast sa masunod na 2 sundong tulong aldaw, may kitang lalauman na panibagong bagyo na pwedeng makaapektar sa man na praktikan sa tuyang nasyon. Kaya lang tabi ang sa tuyang update para sa kamugtatagdan sa tuyang panahon, hali po digdi sa Pag-asa, DOST Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat Marhay na aga. Mga tugang, sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz, katabayan po si Jenny Balyaran and Angel Mostaza sa News Base. Report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ito bang ang maipapayo ko sa'yo? Pagdating sa kalusugan ay di mapapano kahit panahon ay pabago-bago. Alagay protektado sa Thunderbird Electrogen D+. May mataas na level ng electrolytes. May dextrose, multivitamins at glycine. Kombinasyong tumutulong sa pagdepensa sa stress, pagod at sakit. Umaraw, okay lang. Thunderbird Electrogen D+. Depensa sa anumang panahon. Tara na, makipaskuhan sa Kamalig. Tuloy po, Kamalig month-long Christmas celebration. December 1, 2023 till January 1, 2024. Grand opening salvo and Congressman Joey Salcedo's night featuring mayonnaise, trade fair, traditional simbang gabi, misa migalio, Christmas cheers, nightly entertainment shows, beer posa, and a whole lot more. Also visit the Kamalig Tourism Circuit, Christmas Village in Sumlang Lake, Kitwinan Ranch, Huyup-Huyupan Cave, Solong Eco Park, Kitinday, Green Hills, and Elmira Deshay Integrated Farm. Paskuhan sa Kamalig 2023. Presented to us by the local government unit of Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, and the Sangguniang Bayan members. Brought to us by Congressman Joey Salti Salceda, Ako Bicol Party List, and Congressman Elizalde Co, Good Found Cement Corporation, Engineer Rudy Nuida of Windell Hotel and Hansay Corporation, Governor Greg Slagman, and the Provincial Government of Albay, Energy Development Corporation, Converge, and Ravenous. Paskong Kamalignon, Magayon, Maugma, Masilam. Ang Pasko, sarong dakulang okasyon sa kinaaban para isilebrar ang kapangakian kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Ang pagkamundag niya sa sabsaban, daraan dakulang paglaom kan katawohan. Sa panahon na ini, padanayon po niya to ang pagkasararo, pagpatinao-tauhan asin ang pagkamuot sa laog ng pamilya. Ang siring na bagay, pwede niya to naihira sa bilog na komunidad. Hale kay Councilor Glenn Casulia asin sa bilog niyang pamilya. Merry Christmas and a prosperous New Year! Kahanungan, iban kasambuhan, inkahunahan na mo, hamindan na. Ang paglaom sa mga Bisaya, dili mawala. Andam gayod sa pagsaulog sa umaabot nga Pasko. Toy Luzon, basta kumpleto aming nga pamilya, kanayon nga naragsak ti Paskwa, naragsak na Pasko kanyang manang. Paskong walang lungkot, Paskong walang gutom, Paskong bagamat may problema, ay may solusyon. Senator Amy Marcos po, maligayang Pasko sa bawat Pilipino. Pagtabang, pagmamalasakit, asin pagkamuot sa kapwa. Ang tunay na mensahe kan Pasko. Kaya po, ang sa indong likod, padagos na nagmamalasakit, asin nagtatabang. Puon pa ka ito sa kud ngunyan, asin magpapadagos sa kud paman. Sa abot kan sa kuyang kakayahan, ini po si Christopher Kitoko, kasabay ang bilog kong pamilya, nagpapaabot sa Indo, asin sa bilog na taga Sigodo Distrito Canalban, ning maugmang Pasko, asin masaganang bagong taon. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Okay. Sandali lang. Nasabi kan sa tuyang listener, pagikalampag ngaya po kan Aleco, 2 weeks nang nagbayad na day pa na kakabit ang serbisyo ninda po. Makaskason ma motor. Okay. Sige po. Di ka man kaya pwedeng i-announce na pangarang kang pinutulan ta.
Pakaiba man na tao ini. Imagine, may broadcast mo na pinutulang kaki kuryente. Oh. Paki-follow pa na lang tabi nyo naman sa aliko kung paano salbatan ng iniuta. Ako, mapagal na talaga ako sa aliko. Bago sa karaw. O ito nga ni, subarita na di ka sa bago. Ang plano dan, pakusugon ang serbisyo, salbatan na. Para magpakusugan si... Subarita ba ganyan ka sa bago? Planong pakusugon ang serbisyo kan aliko. Ano naan? Dapat baga, kahit ito pang pinakusog, pagkapon pa sa na dyan. Nag-iinit na naman. Bata, malipot tigil sa booth na naman na. Nag-iinit naman ang lawas ko. Diba? Kaya, aram mo, araman iyan kan mga yaon dyan ng mga matitibay. Dapat, ipinmayaw ng pig-apod na customer satisfaction. That is the end goal dapat. Satisfied dapat ang mga konsumidores nganing iwas reklamo. Kung bago ka man satisfied, may problema kita dyan, boy. Si Isay daw, ini. Sarong pamayo ng opisina di gobyerno. Grabe ang gulo-gulo sa iyang baby girl. Gusto na da mga tugang na mag-leave ni baby girl ngo na. Tagarepermi na sa nang lanog kay sir. Salbatan. Nung lanog, ang Chinese berries na pagkakaon mo, pision mo muna, mag Chinese berries, di ba? Permi na sa nang lanog daang maray kay sir. Kaya yan suot. Ano sa nga na, sa piglogo, ba ng pangarang sa piglogo? Balikgang, Gara balikgang ta, kaya naman malalata gayod. Ano ba yan? Bato-bato sa langit ang tamaan. Huwag magagalit. Konsuelo lang ini sa morning hearing. Ang balitang ito ay masama. Pinapayuhan ang mga magulang na patnubayan ang kanilang mga anak sa pakikinig sa kwentong ito. Ang kwentong ito ay hindi po dapat na tularan ng ating mga kabataan. Joshua, good morning. Oha. Oo. Time. Ay, imagine ko yung may lanog. Ganoon. Gary, patagbaga paglanog, mina itong madali yun, magtunog. Ang matagbaga paglanog, yung tayo na. Kaya nga ni, pero pinililuya ta. Perak pa ni baby girl. Ano yan? Batay ko nga ni akong kamilbid na ang bansag lanog. Bata naging maestro ko pa. Lanog ang bansag niya. Nagdagdag naman si Sir Tabi. Si dati Ming nagdawag naman si Sir, si Professor. Joshua, good morning. Si daw inay. Nasarong head of office. Nin sarong opisina de gobyerno. Grabe ang gulo-gulo sa iyang baby girl. Sobrang makulit na si Padi. Dahil nakatios si baby girl. Nag-file na temporary protection order. Kawasa si Padi. Ang muyaman dapalan. Pubinaaram gayon. Pubinaaram. Garing nga priminang ako liluya. Ano ba yan? Naik ko po bata Pasko. Sarawayo na. Kawasa si Padi. Ang muyaman dapalan. Urual daw na sana. Lanog naman na maray si baby girl. Daing pagkaisi lamang si Padi. Nakikig na sana. Igwana nin pinareceive sa iyang restriction order. Naglib na. Limini. Salbata na ngayon ni boss. Gari nga boss, di ko kaya ini. Gari nga malalata na. Ano ba ya? Sarawayo na mga... Mahinap ka pa manlugod. Sabikan ko lalapnet.
grounded si Pade. Hmm. Sa 80 tugutan, makarami lamang kay Bebe. Oh. Kawasa ngaya pag nagtatagpuan si baby girl, pero mo yan na sa nang relapuan. Oo. Grabing gulo-gulo. Ata na. Ano ba yan? Grabing gulo-gulo. dito. Sa ilaman na pagkaiti sa agong. Nasipadipalan kung ano-ano ang pinagigibong kababalaghan. Wag po, kuya. Merry Christmas po. Merry Christmas. Si baby girl kaya. Natay mo ni si Sir. Mayagom si Sir. Igwa. Ano ba yan? Sinabi ng pagmaya. Bata nga si Pope Francis nga, may controversial naman ngayon na order na naman. Ano na? So tungkol naman sa pag-bless da sa mga kwan, sa mga same-sex couples. Nag-irinita na naman. Kung ano na naman na mga opinyon. Para mabindisyon sa halimbawa ngaya uminagi, ngaya padre, bendisyon ido ngaya tabi. Para mabindisyon, pag-irestoryantan sa masunod. Pero grabe man ini si boss. Grabe talaga. Si baby girl kaya, igwa man rin kasalan. May aguman ini. Ay salbatan ng Pero sige pa man, ang susoksok sa puso ni Pade. Ano naman durubli ng kasalan. Durubli na. Kaan kasalan wala too. Ano na? Sa iso, dahil kita magparagiribo daw kay yan. Kaya pala Kamot tabing nagdarangog mo yan ng mga, kung may nagdawag ng mga aki dyan, mga teenager, di ka mo magibo kay yan. Pag may agum na, sa agum na. Kaya nga ito nag-agum na, dapat sa agum na kita. Ipinagbabawal yan, kasalan sa mata kan Diyos, asin sa mata kan tawo kan banwaan, kan batas. Sa batas kan tawo, asin sa batas sa mata kan Diyos. Tama. Ano kung makaligtas ka sa batas kan tao, hindi ka makakaligtas sa batas ni Diyos. Tama. Di ba? Correct. Ano ba yan? Lanog ka talaga kaan. Pag-uli mo. Ay, naigo po. Gani gusto ko talaga maglib muna. Di na nga po doon mga araw ka nagibo-gibo ng gadadi. Ata. Paano manasa pa yan? Dapat kan, siguro, sa kamong mga nagdadangog na mga sa opisina kan gobyerno, maski sa pribado, para kamali siya kamong igwa ka, reklamo ng civil service. Tama. Bawal bagaan sa gobyerno, sa mga government workers, di ba? Oo. Kaya may nagapot nga, natangit pigbaretan mga blind item na araw ka. Bawal bagaan civil service. Ipinagbabawal kan civil service, an araw ka nagibo. Di ba? Oo. Ay, sal. Pero magayon ini, magayon. May istorya kita. Magayon so girl. Ayo. Kaya man pala lanog ka talaga. Sakto lang kaya. Igwa na gatong amigo pag naglaog siya sa bera kampanaw na. Pag naglaog siya sa bera, sa amigo ko ini, pag naglaog sa bear house kampanaw, ng kasikatan kan mga bear houses, piganap niya so mga maluya-luya sana. Tata. Ako ngaya pa di ang lanog. Bada pagbuyo mo na sa kana siya minako ata. Medyo ngayon minagayon sa pagiling ko. Pero bako tabi ni Mare na may agum ka na. Dahil lamang kung nung ka makumbinsi kaan. Correct. Na may agum ka na, magdinurat ka pa. Di ba? Ay, tandaan mo Diyos, wayan soltero ka Ika, ako ko advice ko sa imo ngunyan may agum ka, soldero ka, may oro enjoy yun mo sana. Na bako na ngaya, lalansyon mo man si lalabis mo. Bako araw kaya. Pag uminagum ka na, lalo na dapat na saro na sana. Loyal ka dapat. Di ba? Oh. Nag-enjoy man ba kita sa saro sana? Ako, totoo yan, tested ko yan. Totoo yan. Ma-enjoy ka sa saro sa ng girlfriend. Yan, 101% agree ako dyan si mo. Correct. Tested ko yan. Kaya, ang ulo mo gari, naka-insulto ka. Aba kasi magdadi ko yung Ang ulo ko mo gari, naka-insulto ka. Ay, sorry. Ano? Ay, sorry. Si Jimmy, mga, haka-haka masa ni Jimmy an. Ngunyan ngaya hilinga. Makulog na magbalos ang karma. Yan. Sabi kan ko lalapnit. Kaya ngaya pa de.
bawas-bawasan Oo. ang pagiging agresibo perme. Hiling nga lugod, imbis na mapaskong maugma ang puso, Yan. ang luwas, Yan. mapaskong wara nin kakugos. Yan. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Di ba? Okay. Yes. It's Christmas time! Joshua, DCGD! Merry Christmas po. Ano nga sa kanta ka ito, Jiga? Wag po, kuya. Iba man pala ng wag po, kuya. Kuya, wag mo akong ligawan. Sobrang kinikilabutan. Kinikilabutan. Nene pa ko, ikaw etata. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Madali lang may kwandigdi. Good morning, Tabi. Iyo baga adi at nangani na mga araw ka na bagay. Sus ko, sabi ni Noel, ano nga yan? Nagpapakonsensya ka? Pulpunon ako dyan, Noel, Ana? Iyo baga, good morning, si Manay Silma ini. Sana so, tanda ta, kaito, bata idol ta, dahil nangon yan. So, babae man paano doraton, kaito, iyo ba, nagrani man paano so iba. Ay ako pag may mga arog-arog ka na bagay, dahil mahukan madara. Pag namali siya kung gari crush ako, dahil man lilakaw-lakawang ko Maringan, itapon ako talaga kan uminagum ako. Dahil nga ako, dahil lamang ako kibabayang namali siya na crush ako. Gano'n nga ako dahil man ini. Diba? Pakusugon pin may brown out, mala kasubangi, brown out na naman kami digdi sa barangay 15. Tungkol ini sa alay ko na reaksyon. Iya, Dr. Alan, maray na agatabi si mo. Yung baga, good morning. Sabi sa ding agum ko, ano daw ang ikaanggot na para sabaw, pigtao, sulaman. Awin na sa endo, mga sarabayon ka muna. Bueno, mga tugang, hindi daw kita sa mga istorya lamang na may katultuli. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. May katultuli lamang itang istorya. Pamahawan sa morning hirit. Mga tugang, sandali lang Diyan sa Bakakay, so nagkapirang politiko, nagkainitan. Dahilan po mga tugang duman sa board kan basketball ring. Dahilan tabi mga tugang sa basketball board ang apod ka iyan. Board yan na di, sunat ako kang ring, bako board yan, basketball board. May ring iyan. Actually, ang pigpasuruhayan, bako man suring sa board. Sa munisipyo kan Bakakay, dahilan mga tugang ta hinali so pangaran kan politiko, pinalitan ki ibang pangaran kan politiko na nakasurat sa basketball board. Hinda. Nata. Ay, nakuhay na si Jumar. Ito, pastro kay Jumar. Di pa ni Jumar naka-standby. Ayan na. Alas 7 na. Iyan na acts of infidelity ang pagbasol sa huri. Nagkasala ka na sa tao, nagkasala ka pa sa Diyos. Tama ka. Yan ang pigasabi ko. Makaligtas ka sa batas kan tao, dahil ka makaligtas sa mata kan Diyos. Yan. Alas 7 na ugaring, diyan sa Bakakay, nagiulo ko na guta. Diyan sa park, sa munisipyo kan Bakakay, kinali sa basketball ring, board, nego ki pangaran kang politiko. Pero tanggod ki ibang pangaran kang politiko, awano ka, nariparo kang saro man na politiko. Actually, na-report ang kaswapo ni kaswapo ni Jomar.
Sinuratan mga tugang ni Congressman Edsel Lagman, si Mayor, siya sa pangaran kan Mayor kan Bakakay, sinuratan tabi sa Mayor kan Bakakay, mga tugang na ibalik mo nga yan, naring naan. Oh, sinuratan si Mayor Edsel Belleza kan Bakakay Albay. Mga tugang ni Congressman, alam ko na ha, talingon ko susurat. Ni Congressman Edsel Lagman, dahil duman sa alegasyon, mga tugang na tinanggal kan lokal na gobyerno, suring mga tugang na yaon duman sa basketball court pinalitan ki iba. Diba? Kung minalintar sa bayan ni Congressman Edsel Lagman, alam ko na, tama ba? Si Congressman Edsel Lagman, so nagsuling ko daw sa letter, giraray, taklaron ta, nakabugtak digdi, alam ko na ha, taklaron ta. Pero, kadubang news na nabasa ko, alam ko na, alam nga, so, sura, taon ng ikadawang press release, surat ni, sandali lang nga, sa ikadawang press release, Albay Governor Lagman, pinababalik ang original na basketball board sa Bakakay Sports Center na pinalitan ng boards na may pangalan ng ibang politiko. Oh. Tapos suletter nga, suletter nga na nakapirma, ay, wala lugod susurat, pangyari sa maabaka. Dali lang po. Takasabay na sukuan, yun pag-along kan, din nakakaprint, pagyaon sa nasa cellphone. Dali lang po, tanapong ko para sigurado kita. May kinaraman po dyan mga tugang sa surat, ang nakapirma sa surat, Edsel Lagman. Primerong surat, address kay Mayor Belleza. O garing alam dito ma-expound kimaray. Tungkol tabi duman sa basketball board. Ngunyan may postman si si Congressman Edsel, Congressman Lagman, Governor Grex Lagman, thank you na ibalik nga yan na basketball board naan. Diyan na lang taon dala City Media Lugod. Na-report man ni Jomar ini kaswapon, dumantabi sa ibang mga programa. Pero makonsilo talaga ang politika, di. Ito sa panahon ito sa panahon ka ito ni, di ba panahon ni Pinoy? Na hinali yan ng mga pagbugtak, mga tugang kan mga pangaran sa mga project kan gobyerno. Alam mo nga, di ba? Hinali sa mga pandukan. Ganun panahon ni Pinoy ay binawal sa pagbugtakan mga pangaran ninda. Pati panahon ni Kwan Presidente Kwan Gayod, Rodrigo Duterte. Ibinawal sa pagbugtakan mga pangaran kan politiko, buda kan mga pandukan politiko na nakapwesto, mga tugang, sa anuman na klaseng proyekto na pinggastusan kan gobyerno. Tato, tababalikan tayo yan We got something going on. Tababalikan tayo yan, mga tugang na bagay na yan. Okay? O bueno. Salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik kita 7:30 sa programa nga hapot sa DCGB. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Tapos na ang programa, Lakaw. Ihiras ang pagkamuot sa kapwa. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be? Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Oh, Mayor, no.